laçi cúçala mar, ziín loi maribó maru. Tana cótto mari de félaiyé. Maranor baade fura Bama Dháke mari enkelab cúru óiye mar. Audio Jungle. Hoilé lombor mane yián hoiyum, añí ó bái indor hoiyum, ziín koumor háin ókkol, koumor katel ókkol, jahel ókkol, koum loiyaré besa kina goródde asé, koum loiyaré munafiki goródde asé, ar zedún ARSA re attack goródde asé, ARSA loiyaré kéladde asé, ARSA ye enkela goijjé, ARSA zoriya Arkan hótom óigiyoi, ARSA zoriya fura koum hótom óigiyoi, hén hoiyaré zedúne hoódde asé. Añí taráre hétab goríyaré, añí taráre muhátef, añí foóila lombor mane añí taráre jiníc yián hoitó saidde. E jiníc yián ar tamam Rohingya koumottún, fottí zonottún, cobab nojuwan óite, activist, selamdar, murubbi ekram óite, báiyain bóinain óite, fottí zonottún jiníc yián buzá foribó, zana foribó. Añára to jiníc honnán buzá foredde. Añára zettót jiníc yián buzí nofaijjúm, héttot añára muúmikká kamiyabir rastat zaite, añára ettefak ettehad cokolot aite, añárálla becá becí tokolif ókkol, becí muckil ókkol asé. Añára zettót jiníc yiánoré buzí fariyúm, zani fariyúm, añára muúmikká kamiyabir rasta mari foóñsi fariyúm, añára ettefak ettehad cokolot ai fariyúm. Zettót añára jiníc yiánoré buzí de mani loi nofaijjúm, héttot añára muúmikká kamiyabir rastat zaite, ettefak ettehadot óite becá becí añárálla tokolif ókkol, becí muckil ókkol asé. Hétolla hoói saidde añí mor báiyain ókkol, añára to jiníc yiánoré buzá foredde, honnán añára to buzá foredde, zana foredde. Ze tarík mari 2016 9 Októbor mari ARSA ye tana cók mari diyé. Maranor baade fura Bama Dháke mari enkelab cúru óigiyoi, maramari cúru óigiyoi. ARSA ye zettót tana cók mari de félaiyé, au ARSA ye bole maruk, au hole maruk, au dhemake maruk, au siyasi maruk, au politically maruk, au loçile maruk, au dolale maruk, au fattor maruk, au dodamale maruk, laçi cúçale maruk, ziín loi maribó maruk. Tana cók to mari de félaiyé. Maranor baade fura Bama Dháke mari enkelab cúru óigiyoi, maramari cúru óigiyoi, Borma gormerottún Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka Uikka, ottót Momforare zeddúr goron asé héddúr añára fura koumoré genocide gorí félaiyé. Náki nogoré? Gorí félaiyé. Yián mare zedúne ARSA zoriya Arkan hótom óigiyoi, ARSA zoriya fura koum hótom óigiyoi, ARSA zoriya dóngco óigiyoi hoiyaré zedúne ARSA re tuñbor lagor, fabondi lagor, ARSA re attack goror, hás gorí añí báiyain ínoré hoitó saidde. Onora ze jiníc yián loiyaré fura koumor bútore na ettefaki de enkelab fitna gola diyaré, fathafati gorí, dhoilla bodhoilla filka ókkol baniyaré, party ókkol baniyaré, zedún koumoré ottacár ókkol, zai zulum ókkol, genocide ókkol goror. Yián onora goríyaré, ARSA re hótom gorí féliyaré, ARSA re dóngco gorí féliyaré, ARSA re mithá féliyaré, onora hono Bormar gormenottu hono fura koumor hono thansar loi di faribá né? Bormattú hono fura koumor hók, fura koumor right, citizenship hono loi di faribá né? Tui no faró dóile. Ar zodi fura koume zodi ARSA re zodi hótom gorí félai, ARSA re duniyaittú mithá félai, au noóile ARSA re fura koume dóri ar Bormar gormene gosái di. Toi hono Bormar gormene hono fura Ruáingare tharensa, fura koumore citizenship right hók in dibo né? Toi zodi no de dóile, ARSA re hótom goronor baade yó zodi no de dóile, ARSA re dóngco goronor baade yó zodi no de dóile, ARSA re mithá félonor baade yó zodi no de dóile, ARSA re dóri donor baade yó zodi no de dóile, toi jiníc yián añára yián amar enkelab goronor, fitna goronor, fathafati goronor, tanatani goríbor, fathafati goríbor, dhoilla bodhoilla party goronor, yián amar uwáija ki, mani ki? Faida no dóile. Hono ekkán códori goitte, ham goitte faida ówa foribo. Faida sára hono códori asé né? Faida sára hono ham asé né? Toi faida sára zodi hono ham no táke dóile, faida sára zodi códori no dóile, toi añára jiníc yián goittám kiyólla? Yián añára fura koumottú buzá foribo to. ARSA re zodi fura koume zodi hótom gorí félaiye, mithái félaiye, dóngco gorí félaiye, ar noóile fura koume dóri, ARSA-re dóri ar Bormar gobornmente gosái diye. Te zodi Bormar gobornmente zodi fura koumore zodi thair sar no de óile, mani no lo de óile, nizor hók, nizor zobin, nizor right, citizenship, hukuk no de óile, te añárattún ARSA loi ar enkelab gorónor, ARSA loi fathafati gorónor, ARSA loi ar fitna gorónor mane ki, uwá ki? Honó ekká laf nái to, honó ekká faida nái to. Hétolla hoiyé de mor báiyain bóinain ókkol, tamam koumottún jinis yiánor buzá foredde, ze tarík mara ARSA ye enkelab gorí félaiye, mara cúru gorí félaiye, mari de félaiye. Fura Bormaye zetó tará koumor jinis cúru goijjé, yián mare fura koumottún ettefak ettehádot aiyóre, mujidor sáte kodomor muúmikká loizaiyóre zobinor tíya foredde. Bormar gobornmente añárar zendilla marer, inor añára keéngorí kabu gorí fariyum, inor keéngorí añára difa gorí fariyum, inor keéngorí mukabela gorí fariyum, añárar hók, añárar right, añárar zobin keéngorí loi fariyum. Bormar gobornmente zin añárar genocide goittó sar, inore keéngorí añára sóli fariyum, inore keéngorí añára inottú basi fariyum, inottú añára keéngorí ruki fariyum. Jinis yián mare tamam koumottún ettefak ettehádot mare aiyóre tíya foredde. Hétolla hoitó de mor báiyain, añára enkelab no gorí, fitna no gorí, fathafati no gorí, dhoilla bodhoilla fati no gorí yare, tonzim no gorí yare, añára zodi bekkún tamam Rohingya koum zodi ettefak ettehádot aiyóre zodi mujidor sáte zodi añára tíyai de óile, incállah Allah subhanahu wa taala añárare muúmikká kamiyabir rasta mare foóñsaibo, nizor hók, nizor zobin, nizor right añára faiyum. Hétolla hoiyé de mor báiyain bóinain ókkol, tamam Rohingya koumore ei jinis yián onorar mesijor modde Allar waste onora bekkún ettefak ettehádot aiyóre, ar honikiyólla ek báile ek báiye, ek báile ek báiye thanatani no gorí, fitna no gorí, enkelab no gorí. Ze tarík mare Arkan mare enkelab cúru ói giyói, maramari cúru ói giyói, yiánore keéngorí añára kabu gorí fariyum, yiánore añára keéngorí difa gorí fariyum, yiánor loi keéngorí mukabela gorí fariyum, keéngorí koumore basai fariyum, koumor hók, koumor right, koumor citizenship keéngorí añára loi fariyum, keéngorí añára nizor zobinor nizor ottónor mare keéngorí añára zai fariyum, foóñsi fariyum, kodom di fariyum, kúñça mari fariyum, ei jinis yián añárattú fottí zon báiyainottún, bóinainottún jinis yián buzá foredde. Yián zodi añára buzí no fari de óile, zani no fari de óile, añárar bútore dhoilla bodhoilla filka ókkol goli zaiboi, dhoilla bodhoilla fitna ókkol, naittefaki ókkol goli zaiboi. Koumor bútore dhoilla bodhoilla fathafati ókkol ói zaiboi. Hétolla hoitó de mor báiyain, tamam Rohingya koumore ei jinis yián hoitó somodde, zetó tar Arkan mare enkelab cúru ói giyói, maramari cúru ói giyói, haçahaçi cúru ói giyói, yiánore añárattún beggúnottú kakui goríyare, yiánore difa goríyare, muúmikká zonomare añáralla beca beci munaseb, mor báiyain, beca beci añáralla kamiyabir rasta. Zibá ekká for Abdur Rashid Amerikat táke de, híbar uggwá video laimmi. Ar uggwá Abu Yasir Saudi Arab táke de, zibá Mundhu Cúda farar. Íbar uggwá video laimmi de dahá zar. Te video iín óilde furan video. Hon báinne group or mazé aní di húni fari. Te aní di di hísabe onora kissú báinne mocuwara hát gorí aiyór. Yián mare bihánta cúkuriya, alhamdulillah. Te hás gorí mor báiyain, ehón añárattú buzá foredde, añárattú ehón saá foredde, añárattú ehón báfa foredde honnán. Ehón Arkan hálot onora beggúne dekór, fúnor, zanor. Bangladecor muhajir kemor hálot onora beggúne dekór, fúnor, zanor. Ehón koumor hálot hondilla óiye de yián onora beggúne dekór, fúnor, zanor. Baade bawujud añára zodi furan jinis loiyaré, furan hotá loiyaré, zodi añára zodi thanatani gorí de óile, enkelab gorí de óile, fitna gorí de óile, matamati gorí de óile, añáralla honó ekkán faida no óibo, bolke luksan baade honódin añáralla munaseb no óibo. Te hétolla hoitó de mor báiyain, onora beggúne dekór, fúnor, zanor, ehón Arkanor hálot hondilla nazuk hálot ókkol soledde. Koum hondilla dorbedor ói giyói de, foñte añço ói de, onora dekór. Ehón onora só Mundhur hálot cúndor nái, Bosniyar hálot cúndor nái, Rasidongor hálot cúndor nái, ekkebare hálot cúndor nái, Kiyottor, Mammarar, Fatirkilla, Punnacong, inor hálot cúndor nái, ekkán zagar hálot cúndor nái. Onora Bangladecor só muhajir kemor mari yó honó hálot ókkol cúndor nái, honó koumor hálot cúndor nái. Beca beci nazuk hálot ókkol soler. Kiyólla? Kemor mari yó kem fura de feler, gór fura de feler, koum kotala kotil gorer, maramari gorer, ére yó koum beca beci dorbedor mare, luksan mare, foñte añço ói giyói. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, ehón koumor hálot beca beci nazuk hálot ókkol ói giyói. Ehónor thaimor mare añárattún zedún elómdar activist báin ókkol asó, cobab nojuwan ókkol asó, Iínottú añárattú murubbi ekramottu bekkúnottú jiníc iín añára báfa foredde, ehón koumor hálot kiyólla endilla óigiyoi. Koumore